Соҕотох уолум Говоров Георгий Васильевич 1994 сыллаахха бэс ыйыгар горвоенкоматтан Россия армиятын службалыы барбыта. Артиллерийский чааска түбэспитэ. 1994 сыллаахха Чечен Республикатыгар онно сэриигэ ыыппыттара. Гранатометчигынан сылдьыбыта. Ол сылдьан разведкаҕа разведкаҕа элбэхтик сылдьар этэ. Снайперынан сылдьыбыта бааһыран Приволжский военный округ Самара куоракка военный клинический госпитальга эмтэммитэ. Кый курдук эмтэнэн баран уоппускаҕа Дьокуускайга ыытыллыбыта. Батта бырааптаах этэрээри кини бу бииргэ сылдьыбыт уолаттарын, табаарыстарын кытта бииргэ сылдьаар хайдах даҕаны мин уолаттарбыттан туораан хаалбаппын кинилэр онно сэриигэ сылдьаллар мин буоллар манна расслабляйся буолан хааларым сатаммат курдук диэн иккистээн барбыта. Ол сылдьан командование эппиттээх сорудаҕын толорон бу 1996 сыллаах Россия президена Борис Николаевич Ельцин 16 сүүрбэ нүөмэрдээх укааһынан мужество орденынан наҕараадаламмыта. Суотту техникума төрдүс сылын бу тэриллибит Щит и меч диэн военно-патриотическай кулуубун тэрийиитинэн салайааччы гвардия сержана Копырин Ньургун Афанасьевич салайааччынан үлэлиир. Кини, кини уонна директора Стрекаловскай тэрийиитинэн бу икки сылын мин уолум Говоров Георгий Васильевич аатынан бу военно-спортивный турнир ыытыллар. Бар кэлэммит манна көҕүлүүбүт, спонсордыыбыт уонна бу биһи оҕобут аата мин лично мин мин бу ийэ буоларым быһыытынан бу мин оҕом хайдах эрэ бу олоххо төннөн бүгүҥҥү күҥҥэ баарын курдук санааммын мин наһаа үөрэбин уонна бу кинилэргэ олох бэйэм ис сүрэхпиттэн дириҥ махталбын тиэрдэр иэстээхпин. Бу тэрээһин онтон бу Говоров Георгий Васильевич аатынан ол Суотту уола оҕо эрдэхпититтэн бииргэ улаатан Суотту оскуолатыгар бииргэ үөрэнэн техникумҥа бу оччолорго тутуу буолла. Онно эдэр ааспыт спортивнайга бииргэ сылдьан, тустан, сүүрэн, футболлаан олор үөлээннээҕим. Былырыын боруобалаан ыыппытым бэйэм инициаторбын, бэйэм маннык күрэхтэһии буолуохтаах, маннык үөрэммитэ, маннык уордьаннаах киһилээхпит диэн ити директорым Стрекаловский Андрей Васильевич өйдөөн, өйөөн, атын Болшаниннарым төрөппүттэрэ туора турбаккалар, бу тэрээһиммит уже открытый республиканский второй диэн буолла. Оттон ыҥырыы барыларыгар ыыппыппыт, ону бу кэккэ причиналарынан кэлбэтилэр. А так бүгүҥҥү турнирга кыттар биэс команда ВПК «Щит и меч», ВПК «Тускул», ВПК «Мөрө», ВПК «Ньургун» уонна ити Тумул орто оскуолата. Ити ВПК аата өйдөөн истибэтим. Ити хаҥа тэринэһэ дьаллар. Биһи министерствоттан иккиэбит. Бу Усть-Алданский техникум, уонна Чурапчинский колледж бар. Уонна оскуола оҕолор. Кылгастык эттэххэ. Алдаҥҥа Ылайы отучча армияҕа барар, отутан тахха оҕо. Осы ыырыттан оту бырыһан Отанан бэйэттэн сыл аайы 4-5 оҕо контрактна службаҕа эмиэ службаланар. Ситимеш военно-политический клуб бу эмиэ былырыын даже Россияҕа баран кэлбитэ. Уонна туохха Мүрү военно-политический клуб Николай Семенович эмиэ тэрээһининэн Россияҕа уонна республикаҕа хас да төгүллээх чемпионнара. Онон туохха улууска бу кинилэр энтузиаст учууталлар бааллара бэйнэ дьака көмөлүүр. Мен болата бу Уус-Алдан кэлэбинигэр Сахалиҥҥа хоспаабытым. Онно военный комиссарын үлэлээбитим. Новолики диэн куоратка. Уонна срочно службабын туохха Афганистаҥҥа хоспаабытым. Аха, 916 Иккитэнчэ биэс сыллаахтын тэрийэ сатаабытым, ону ити саҥа дириэктэрим үп-харчы көрөн, сүүрэн-көтөн почти иккиэн чааһына тэрийбиппит. Мин улахан көмө көрсө иликпит, барытын бэйэбит тэрийэбит. Правительство көмө суох. Ох, туох да көмөнү ыла иликпит хантан даҕаны. Эти ассоциация ветеранов боевых действий биир автомат биэрбиттэрэ, былаах биэрбиттэрэ, ити кыыл уол ассоциация. Онно барытын ити бэйэбит ылбыт. Это бүгүн көрдүм это үрдэх үрдүк таһымнаах тэрээһин эбит. Үчүгэй Военный был, а военный ваттан на раз-два. Клубум улахан ситиһиитэ ааспыт сыл муус устар тохтохсус уон биирис, уон иккис күннэригэр Всероссийский фестиваль волонтерских молодежных проектов диэн улахан сыл аайы буолар фестиваль буолар эбит. Онно 70 добрых дел диэн проегынан кыттаммыт Россия иккис буолан кэлбиппит сөп. Онно эмиэ хомойуох иһин Ил Түмэн да депутатыттан көмө көрдөөбүтүм, улууспуттан көрдөөбүтүм. Ох, ол иһин уйуммут оҕолору түөдэр оҕолоох барайдым. Онон ити осунан кэлии-барыы боппуруоһа ыарахан. Ити биир оҕом полностью таҥаһы 10 тыһыынча, а так баҕалаах оҕо оннук элбэх, ону ити төрөппүт барыта уйуммат. Оннук ити уйуммут оҕобуна 12 формаҕа. Баҕалаах кэлбэх. Баҕалаах отутпа. Эн туун кружогун бэйэтэ босхо буолла. Миэнэ босхо, миэн бартым босхо түүлэм таһына. Онно инники былааҥҥыт? Инники былааммыт быйыл ити директорым эмиэ көҕүлээһин Андрей Васильевич олох унхо буол диир. Былырыыҥҥаттан буол диир дэтимим бэйэм лицо буолуохтаахпыт. Чэ быйыл оннук буолар буоллубут. Бу буквально бу рабочий сүүрбэ чыла Министерство молодежи киэн киирэбит. Устааппыт, туохпут барыта бэлэм. Просто регистрацияланабыт. Онон уже как некоммерческая организация сидимечте. Онно бу буолар турбурааһынньына туох бар службалаабыт онно Да, тонна дьон өттүгэр клуб Тэ сулууспалаабыт ийэ дойду иниэр андаҕайбыт ки до конца буолуохтаах. Холобура, присяга биэрэҕин армия. До последней капли крови диэбит курдук оттон билиҥҥи бу геополитическай обстановкада ыарахан, биһи көрөбүт, истэбит барытын. Армияҕа бу кулуупка сылдьыбыт билигин алта диэлбэр баар, 11 уол сулууспалыы сылдьар в данный момент. Олору кытта кэпсэтэ сылдьабын. Олор олох күн аайы учение. Олох күн күн учение. Олох хочешь мира, готовься к войне.